Aduh, dah pening aku ado laki dak itu. Mak, anu, Mak, tegur dio, Mak. Iyo. Tegur dio. Ado duit masuk. Iyo, Mak. Ah, iyo, iyo. Makonyo anakku, eh. Jangan sebayo lemak anak wong kene. Kau nah, nah, nasi. Ah, habis. Ya, aku tak terti omongnyo ngapo. Kak. Tira, Tira, Ucen tak jadi keluar, dio keno marah oleh sunatannyo belum waras. Oh, jadi Raja, Ucen besunat nian. Oh, sayangnye, coba kita ke rumahnyo untuk ngitung duit. Aku lesu ke rumah Ucen, kagi tak ado makanan. Cah, tak ado ngelai umakmu? Duh, Bak, tak tahu aku, Bak. Dari kelam tadi tak teliat. Lah, kemano dio, Cah? Kopi lagi belum dibuat ke nyo ke? Mang, Mang Arif, kito tak ado nak ke Lebak kalu ado aeknyo. Lepas, Jang. Tak ado caknyo aek, eh. Kito kele bae, eh. Galo-galo kito, eh. Ye? Iyo. Iyo, Bang. Iyo, Bang Arif. Iyo, Bang Arif. Iyo, Bang Arif. Doro, kato kecik bae itulah kau beter, ah. Duh, Mak Ipa, ikau ni bukan kau nak ngambek buahnyo. Ngambek buah yang kecik-kecik kau ni nah, putiknyo kau ni nah. Lemak colotkan dengan ini pekasam. Oh, Ro, alangke lemak, eh. Men pacak numpang makan, Ro. Aku nak makan di rumah kau, Ro. Mak mano, Ro? Dah, Mak Ipa lah ngecak lemak kamu iko. Dikit-dikit nak ngendeng, dikit-dikit nak ngendeng. Tak tahu beras mahal, cabe mahal, bek hari ni. Jangan kau numpang sama orang. Doro, aku tu bukan seri, Ro. Dasar bae, aku tu ngecak ni kau bae. Reti tahu di hati ngene, reti jahat hati. Kau ni keta basah. Ini tak lemak ke kau, ke kito ika, bari-hari tak naruh ke gawe. Mak mano lah kiro ye? Tak tahu jugo, Lis, eh. Kito iko misalnyo merencam padi, sayang kito ko elok, lagi itam, nak bekukut betambah, kagi ni kotor. Iyo, jok kau, kaki kito pingatan. Oi, nak, kau tu nak minggat ke mano? Oi, Mak Nur, anak kamu tu bukan nak minggat. Ujinyo tadi ni takut pingatan. Nah, dah iya itulah jiku ni, nak minggat ke mano dio tu? Dah, basi ngelah, ai. Kesal aku mano kendak kamu tu lah. Oh, Jang. Iko lah banyak aeknyo no. Oh, cepat banget lah ikut masuk, Jang. Mang, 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 di situ banyak burung. Pasti banyak ikannyo. Di mano raja burung? Aku tak keliat. Ah, sudah, Tira. Raja tu macak-macak. Iyo, ado nian. Kalu ado burung putih tu pasti ado ikan. Soalnyo dio tu mencari ikan kayaknyo. Payo, Mang, payo, Mang, ditangkap, Mang. Itu nah. Raja, mano burungnyo? Tak keliatan aku. Itu nah. Duh, Raja, itu bukan burung, Raja. Itu tu layangan nyangkut. Oh, ya, ya. Ya, kita balik dulu, Beh. Yo. Peralatan. Payo. Gas. Roh, payolah, aju tak ada muat pekasam tu lah. Oi, Mak Ipa, langkap cak kepengen dengan pekasam ikan, payo meli. Ikan banyak di kalangan, ngapo kau cak ngidam ikan ni? Roh, meli tu pake duit, sengken aku nak minta ke ni, mun minta tu lemak, tak lagi pake duit. Eh, lumpur aku, kau ko Mak Ipa, pacak nak gratis tu lah nak lemak bae kau iko ni. Roh, aku jumpul jugo ngeli kau, kau tekit nak mati lah, Roh. Yang mak itu lagi tak jadi. Hei, Pak, jalan ni kan besak, dak usah lewat para aku iko. Itulah, Roh, jahat hati tu. Yang apo aku udah disaka umak dengan Bik Roy. Tak berhenti lagi ngerepet yang dua ekor. Itulah ni, Barangkali umakmu tu nak nyari ke kau bebudak. Nah, iyo, Lis, aku lah lamo kepengen tebedak tu. Oi, dah. Assalamualaikum. Oh. Mang Arik, Mang Arik, bak mano kito nak nyari burung tadi ni? Mudah, Yang. Ado penepak tu kito tepak, cuman kito bukan nak mencari burung, kito mencari ikan ke. Mang Arik, ujan. Mang Arik, kagi aku demam. Iyo, Mang Arik, kagi bae dak tu? Iyo, Bak, kito tak lemak man tak rumah iko kito nak nyari ikan. Oh, Mang, kito tidak tu nyari duit memang. Mana duit begawe? Roh, aku ado juo ado loyak mahak bae nak ngenjuk kau. Ngapa? Mun aku tak percayo benar di kau iko. Ceto mun pengecak, cak-ecak bae. Roh, mun kau tak percayo nian, tak ado benar nak ngenjuk kau, aku lemak ngenjuk Mak Nur lagi. Pa, mun kau ado nian aku minta, Pa, tukaran kito dengan pekasam. Maham bae, pekasam masam. Yo ado loyak manis, Mak Roh. Lah, Pa, mau uro-uro, aku kan melihat kau tu, awas bae, kau mana minta. Oi, kamu tak naruh gawe kancen aku ngadis wae. Ai, Mak, bebenaran, Mak, kamu kah bak lah tuo ngomong abai tu, giliran aku nak belaki tak jadi. Itulah aku tak agam tu. Ah, kamu orang duo beranak iko alang pecak samonyo. Kapan tu ngomong ke belaki pulo, belaki terus. Siapo istri kamu orang duo ni? Siapo menang belaki, ah? Ha. Lagi, ulang lagi. Mang Adik, di sana ada kedudung mentor. Bukan mentor, Tira, mendut. Mentar, mendut, mentar, mendut. Ah, bukan galo, tapi ngelendot. Ah, kamu iko mahas bentor, mentor, mentor iko. Awak kedondongnyo tak aro juge. Jadi ado ngapo, Mang? Adonyo asam kumbang. Ah, sudahlah, Roh. Kau tu memang jahat hati men dengan aku sejak dari dulu ni. Aku benci ngeliat kau tu. Jahat hati tu lah. Oh, pak kau nganggap aku baik itu. Aku ni baik hati. Bukan baik hati, Roh. Baik baso. Nah, kau aku tangan ni kau. Dasar melawan dari jauh nian kau. Aku kau melawan dari jauh. Mak, kamu tu tak usah lagi banyak kendak, Mak. Nak belaki-belaki, rambut iko lah ubanan galo. Tak ado nak belaki terus. Iyo, Mak Nur, uban di rambut kau ni. Iyo ni lemak mau ado rambut ni. Astaga. Oi, Tira, itu Ucen. Belum jadi keluar oleh sunatannyo. Itu belum sembuh. Nah, sekali lagi. Sebelah situ. Sudah enggak? Tira, Tira. Ngapo? Ucen tak jadi keluar. Nyawa. Mano Raja? Itu. Wilayah itu, Raja. Satu, dua, tiga. Bang, bang, bang. Payo nangkap burung. Tidak. Payo jok tado nak kumpul apo. Jadi tepedak, jadi tepedak. Iyo, nepak itu dai be dah tu. Aku lah lamo ni yang kepengen tepedak. Oke. Satu, dua, tiga. Nah, iyo, Lis, aku lah lamo kepengen tebedak tu. Oi, dah. Kalu tanaro kanco. Satu, ketawa sudah tu dah kecil. Satu, dua, tiga. Mana duit?